Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял районцоял, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Гьаб ахирияб заманалда таварихчагӀазги, цӀаларал гӀалимзабазги кӀудияб кӀвар кьолеб буго нилъер рухӀияб бечелъиялъул цӀех-рех гьабиялде. Хасго гьез хӀаракат бахъулеб буго Дагъистаналъул тарихалде, гӀадатазде, умумузул гӀумру-яшавалда хурхарал, квералъ хъван гьез нахъе тарал хъвай-хъвагӀайзул цӀех-рех гьабиялде. Гьелдаго цадахъ тӀадчӀун бицунеб буго имамзабазулги Кавказалъул рагъазул тарихиял хӀужабазулги. Гьеб бицине рекъарабги мустахӀикъабги буго, щайгурелъул Кавказалъул халкъазда, хасго Хунзахъ тӀалъиялдаги бихьана гӀемераб гӀакъубаги, къварилъиги, ракъи-къечги, къо бихьиги. Гьедин бицунеб буго Кавказалъул рагъазда цебесеб ва хадусеб заманаялъул хӀакъалъулъ. Амма къанагӀат гурунани гьеб рехсолеб гьечӀо, нилъер цӀакъго цебесеб таварихалъул хасго мукъсанал баянал руго бусурбанаб дин тӀибитӀизабизегӀан Дагъистаналдаги магӀаруллъиялдаги букӀараб ахӀвал-хӀалалъул хӀакъалъулъ. Лъала хӀуригат бахъизегӀан Дагъистаналъул кинабниги таварих, ай тарих, гӀараб-гӀажам хъвай-хъвагӀаялдалъун кьучӀалда букӀараблъи. Гьеб тарих нилъеда лъазе рес гьечӀо гӀараб хъвай-хъвагӀаялдасан гурунани. Гьединлъидал нилъ раккизе кколел руго гӀараб ялъуни гӀажам тӀахьазде. Гьебни исламияб дин Дагъистаналде бачӀараб гӀараб-гӀажам мацӀалъул хъвай-хъвагӀайилан телаан. ХӀуригат бахъун хадусалагицин дагьаб гӀакъуба-къварилъи гуро нилъер халкъалда бихьараб. Жакъа гӀемерисезе бицинеяли щай гурин, ракӀалде щвезабизецин бокьуларо доб хӀуригат бахъун хадуб, 1921-абилеб соналъул февраль моцӀалъ 100-де гӀагарун, расги жидеда гӀайибги гьечӀел Гьиничукь росдал гӀадамал, доб мехалъ ГӀарани хъалаялда жанир хъулухъ гьабулел рукӀарал Москва шагьаралъул курсантазул, 11-абилеб армиялъул 32-абилеб дивизиялъул кӀиабилеб бригадаялъ багӀараб армиялъул командир Александр Тодоровскиясул буюрухъалдалъун, Дагъистаналъул партизаналъул отрядалъул рагъулав комиссар Нажмудин Заморскиясул бетӀерлъуда тӀаде гӀарадаги бан, кин кӀиго-лъабго къоялъ росуги сверун ккун чӀван рехарабали ва гьеб росу кин чӀунтизе гьабурабали. Мунагьал чурай дир эмен, инсуца дица гьикъараб мехалъ, гъос бицана дида гьаб росдал ккараб къисматалъул жо, живой свидетель вукӀанила, радакь мех букӀанила, нуцӀаги кьвагьизабун, кӀиго нухалъ кьвагьанила рокъой жани. Цо щванила, мунагьал чурай, кӀудияв инсул какижол вукӀараб мехалъ, цо щомаго гьитӀинаб лъимер хахизе валикӀар дир инсул эбелалъул. Жал гьитӀина чагӀи кьерлъун гӀадин, дуе ани рачун, дуе ани рачун вукӀанила, тӀокӀа щибго жоги гьечӀила. Гьанже эбелалъ гъоб лъабгӀел къотӀи, кӀиел лъабгӀел къотӀи, рачӀар чагӀаца, мадугьал хиги гӀадан ячӀун, къватӀир рахъине кӀвечӀун жал ругеб мехалъ, жал жодор чӀичӀиги лелеги вугев гьитӀинав вас, киний тӀоги вас, гӀодили гъовги йокӀун щи гьабили лъаларго нукъар мехалъ, тӀаде ккун, тӀаде гьейги ячӀун, гьенхал гьелъ кваназеги гьавнила, гъолги гъодинанго жиндир дугъеги рачун хинлъизе гьавнила. Гьенхал. Гьединан лъабго къо росулъ кьвагьигӀанхъиги, росулъ чвахулеб биялги, гӀодо чӀвалел гӀолохъайги данде рагъун, эмен чӀван, чӀоларогун васги вагъун, кодо ханжарги росун гьединан, гьеб лъабго къолда жани, где-то 90 гӀанчи тӀаса камунил росулъ. Илъи, гьелъи ккара гӀиллаги бицунаан мунагьал чурай инсуца. Гьани советский властги установить гьавун штабищ букӀара большевиказул. Унха хъаладухъгиха, ани Гьиничукьгиха. РачӀун къасияхала, ва ТӀанусисанищ рачӀара, цоги батӀиясанищ рачӀаралиха, гъоб росулъ гъодинанго нижерго гьанир росулъги рукӀун ругоха большевикалгун рекъаралги, инхала гъол, гьал унха, гъолцоги рекъара. Берцинан жодорго динги гьабун, берцинан рукӀара росулъа. Гьединан тӀаде рачӀарахала, ккара жолъул бицунего инсуца бицанаха, ани гъозул хъаладухъан рукӀара гъоб гъва солдатазул, гъве чӀваразул цував, ани рукӀара штабалъулха цував ворчӀун вугоха гъве, хъалалъувеха, гъус бицун мунха тӀубара росуго данде багъулев вугилан. Унха. Гъос уже радал, радакь гӀадин, уже рогьиналде росуги сверин ккун, бихьина ратара щиничи чӀвазе чӀвайил авун вуго, лъазе ван вуго гъозда. Гьази гъозги байбихьун муха гъоб дица гъоб началалдаго гъудинан, гъоб нижерго инсуца бицара, нижерго хъизамалъул жо ракӀалда бугӀарлъу гъоб бугӀана гъоб бищун це нижер хъаладухъан рачӀун вуго, бищун це минаги, росал рагӀалда вукӀун, гъулъ куматилаха гъоб бищун це. Гъудинанго байбихьун, байбихьараха чӀвазеха гьагъадинан. Гьанже гъоб лъабго къо ун хадув, гӀадинги гӀаниги рукӀун вуго, рачӀун гъол Гацинскиясулищ гъол рукӀара бандал, цогилъи рукӀарал бандалха, гъоз дова лугъултӀасан гьанин цоцазул рукъазул гъутӀлан цоцазул переходалги гьавун лъабго къолъ гӀадин рагъун вуго гӀани аб рукӀаралгиха. Гьанчи гъоз сарано гъузул жо кколев кӀунечӀоха, жо ккунха кквели росу сверен кумугияхала. Гьанчи жойса, амого гьадинан, гьанчи къасиехала. Бицунев ан мун анцура инсуца, къасиехала гъузда гьоркьо вукӀун гьаб росдай балагь гьавраха, гъоб росу гьагъадинан расниги гьечӀон, гӀайибги гьечӀон, гьабго щинчиги чӀван, лъица гъоб начала лъуралилаха, ани рукӀарал, гъол уже гъоб жо кколарелъи лъарахъал, данде рагъунги жо кколарелъи лъарахъала, гъол уже рачӀун росу сверен кумугияхала. Кто идёт или своилги ан гӀурус макьалищ вукӀунуха. Гъос гъоб росу сверун къватӀи къвармулъунха гъози. Гъоги чӀван гъудинан къватӀир рорчӀун вугъул. ГъутӀаса хадув, ани росулъ бицунев анха. ГӀизан гъоб бечеда росуги вукӀун вуго, гӀизан цӀалара гӀалимзайги рукӀун вуго, хӀежалда уни чагӀиги 17 чи революция ккелалде гъодин нилъерго букӀара диналда берцинго магӀишат гьавул букӀара росу, расниги гӀайибги гьечӀо, вихьулищха гъоб. Паршивый баран стадо портитель охъинха цо определённый чагӀазул, рагъара шариялсан росдай гьаб гущин къварилъи ккун гьаб гущин чиги чӀван, хадув бицана хъмначура инсуца, усаги бицун мукӀинаш гъо, 8 сомар, 10 сомара, ледани гӀасив кӀунуха, ну, всё равно живой свидетель вукӀинарищ, жиндирго на глазах, он жо хадув кьирдаги чӀезевун рачанил киналго росулъ ругищин чагӀи, бихьиналги, хирар руччайги, гӀисинал лъималги бакьайчӀи. Лъабго моцӀалъ банила дова, росулъ цони чи течӀунха. Хадув довасан гьани гӀагарлъи буги-бугия ади, ва йилъа гӀемериси рукӀана, йилъа муралчуре диринсул эбел йикӀан йилъаса. Гъоз гъозул гӀагарлъиял дуехун рачун, цоги-цода цӀадай буан гьани гӀизан гӀагарлъи чагӀиха. Гьанже хунзахъги рукӀунатил, цоги бакьайчӀиги рукӀунатил, гъудинан гӀага-гӀагар чагӀаца дуе рачун, ани рачун, анлъу моцӀа рахала, цо определённый чагӀи гурони ани чӀунтара росулъ щибниги я кванали жо, хала, я щибниги ва рокъоб букӀара бечелъи щибни жо гъол солдатацаги дозги азги ограбить гьавун, ани муначур бицунаха щибни жо батичӀел къватӀ-къватӀахъа цӀагъалги ракунал чи. Гъоб бакъвара гьанги жоги белъуни бежули, гьедин кебалда рукӀун вуха гъол щи гъоз росуги, кино мирный халкъги ун гъоб захӀмата заманал жани щукин вукӀунеги лъаларе, ани я гӀурус макь лъалареха жодорго, как диналда рукӀун чагӀазе кьеха гъудин гӀакъуба. сунда релълъар жо букӀунел, ихулас цӀар лъезе лъалари жо ккана гьагъаб, ну, всё равно даданиги, гъоб ракӀалдги букӀуневха дадани, гъоб квешги букӀунаха, гъоб квеш букӀиналъ гьавун бажавар жоги букӀунарелъулха, замана гъудин букӀун буха, замана тӀерехун гурони тӀокӀаб ва щибниги гьавун бажавар жоги унаро, всё равно гъоб кӀочон тезейилан, кӀочон течӀунали, нилъерго ЦӀадаса СагӀид, гьан нилъерго вукӀар глава гъус, гьалаб гьавуна нижер росдай, гьалаб гущина жо, илдаго цадахъ гьениб хабзалъги руго гьес гьавура шайх, нилъер рукӀара гӀалимзазулги, унха, оле инквачил дибирги ничукьа гьесул гьениб гьабуна, гьагъаб чагӀазул хабзалъ гьабуна, гьаб хӀалтӀи гьабуна, гьале гьадин памятник бачӀине гӀиллада даданиги лъан букӀине кколаха жодорго росдал история. Гъоб гьанчи дадаккун гъудин жо лъугӀулеги йиго, гъудин жо лъугӀине ургъелги йикӀун гьечӀоха, ну, определённый жо чагӀазул букӀуна, гъоб букӀина щиха гъоб даданиги букӀине ккола гъоб, нилъерго росдада рос бокьизе ккола, ватӀанги бокьизе ккола, дадани жо история лъан букӀине кколаха, дада мекъи ккун батила, дада ва жо ккун батилаха, гьанчи леб дида лъалеб. Унха, ва лъалеб жо, гьаладин жоха, лъалеб изан лъалеги ун батила, да кӀочонги тун батила, хъи витӀин мехалъго бицун букӀана инсуц жидебха. ЧӀухӀдай данделъулел годекӀабахъан, бидул гӀурал руго гӀолохъабазул, гӀадлу-шаргӀ къотӀулел къадизабазул, къотӀ-къотӀун ран руго маргъалул чурхдул. Гьале исана 103 сон тӀубала 100-де гӀагарун Гьиничкь росулъа, 9-10 соналдаса 97 соналъул гӀумру щвезегӀан ригьалда ругел росуцояздаса гьел ратӀалъаралдаса. Жакъа къанагӀатчи ватиларо Гьиничкь росулъ гьеб къварилъи жидеда хъатӀичӀел. ГӀиллаги, расги росдадаги лъачӀого, гьенире къаси сардилъ рачӀарал большевиказул, ай хъахӀазул къокъаялъ гьеб росулъ хъулухъ гьабулел рукӀарал багӀараб армиялъул кӀиго-лъабго солдат чӀвай. Биценал гьелда хурхун гӀемерал руго. Гьел ХӀоцоса Нажмудинил чапарал рукӀанилан абураб, яги гьел эркенго жидерго динги гьабун рукӀарал уздензабаз капурзабазе, ай багӀараб армиялъе мутӀигӀлъиларилан чӀеялдалъун кканилан абулебги. ХӀакъикъат кинаб букӀун батананиги, расги гӀайиб гьечӀел мирный халкъ гъури гьеб битӀараб гьечӀо. Кинаб заман ва хӀукумат бачӀананиги, нилъеда бихьулеб буго ритӀухълъи гьечӀолъи. Гьеб цӀунизеги захӀмат букӀин. Доб заманаялъ хасго советияб хӀукумат гӀуцӀулелъулги, дагьал гуро нилъер Дагъистаналдаги улкаялдаги росаби чӀунтизарурал, рухӀарал, талавур гьабурал, гӀиллаги гӀорцӀарасда вакъарал вичӀчӀунгутӀи. Дир мунагьал чурав инсул эйил йикӀана, гьаниб нижеда аскӀов гӀурми гьоли, гъо йикӀана, кинабго гьеб жоялда гьоркьо йикӀарай чӀужу, анлъго сон гъолъ бан букӀаниги, гъолда цӀакъ рекӀелъги ботӀролъги гьеб букӀуна, кидаго ракӀалда бугеб жо, жиндирго память лъугӀарахъги, гьелъул бицунан элъ кидаго, гьоркьоса хӀарп ккайчӀого. Гьанчи гъолъул эйин вукӀун вуго гӀуркӀачӀи, къадилъунищ вукӀар, дибирлъунищ вукӀарила, дида гьанчи точно айз лъаларо, дугьаса цо гӀагара чиги хун, гьанир росулъе вачӀун вукӀун вуго гъосул хатӀа жо вукӀинилан, гьеб заманалъ байбихьун буго гьаб гӀурусаца гьаб росуги сверун ккун, гьагъаб рагъ гьайзе. Гьеб мехалъ гьаб рукъзахъ тӀохда къватӀи яхъара гъосул, гъой дир кӀудиялъул эйлалда щун буго гула. Гьанчи гъой хал дарусабаги щихъа букӀунев умматили тӀаде тӀехги жоги чӀванил олан гъой дадабац бицунан гьединан. Хун йиго гъой, гъозул гъой эйлги, гьанчи гъозул гъов эмен вагъизе лъугьун вуго гьагъазда данде. ГӀурус войскада данде. ГӀурус войскада данде. Гъолъ бицун анха гурун гъуждулгун гъазаваталъе нигатги гьун, гьединан вагъанил эв жиндир эменил он. Гьанчи гъосул гъоб гула патрон лъугӀарахала, гъос гъой жиндирго яс гъолъи букӀун мугӀаллъу сон. Гьанчи кодо ккура лъимерги букӀун буго гъозул, гьитӀине жо, чанго моцӀалар жо иш букӀарайла. Гъой яс йикӀун гъой, гъойги ячун, кӀиго васги букӀун буго, гьани аскӀо букӀун буго Цедук ХӀажиевил орчиясул мина. Мун гьанчи Сидук-хӀажиясул дуе айилги он, жо дада къватӀийин кколилги он, гъой, гъулъул эмен къватӀи лъугьун вуго гьани азбаралсан. Гьасан гъойхун. Гьадаб росдада тӀад гьелеб рукъалса туда дуегӀан иналдаго чӀван вуго добги. Гьанчи энхал ай, эбел гъой ясгиха дадабаха, гьани мадугьалихъги ун гъов ХӀаждадаца хьихьуинго гъояс. Гьанчи гъов кӀиявго васги хун вуго гъозул, гъой яс чӀаго хутӀуинха. Хадув гъов Цидук-хӀажияс жиндирго васасеги ячуинго, цо гъой гьелединан тӀалаб гьабун буго гьев чияс, гьел нижер гъой дадабалги, гьедина тарих лъалаха дида. Цоги дида лъалеб жо, гьани уже гъоб росу гьаниса къватӀи лъугьинелъуги ахала кӀиго гьитӀина вас рачуин вукӀун вуго руччаца, гӀемерис руччайги, цӀакъго кӀудиял чагӀиги ине рукӀун вугоха росу гочун гьадай гьоркьо гӀурдал тӀил ол гьалада бекьедил худехун бугеалда, гьада бакӀалда чӀезеги гьон, цӀидасан проверить гьабун буго гьадал гӀурусаца гьадал чагӀи. Руччада гьоркьо халон вуго дол дова щалугил он. Гьадазда ватун дова кӀиго гьитӀин гӀолохъан вас, 12 сон бараги, чан вуго гьедин вуго, ну, гьедина возрасталъул кӀиго вас, гьадаб бакӀалдаса нахъеги рачун, штыкаца заколоть гьанил элил он, гьебги бицуна ва росдал цевеги гьаб обелискалда ва гъол лъиязул цӀарги гьозул, кӀиявго вас вуго ва 12 сон барайил он, гьеб жо лъалаха дида, гьеб дада кӀудиябилсан бицанаца. Жундул гӀодичӀедай гӀалимзабазухъ гӀурусазул квераз курмул ролъидал, курабиюнаца магӀу лъечӀебдай лъалареб балагь щун гьил ратунилан, магъилъ баркат тӀагӀун тӀехьго баладай, ТӀагьаясул илчи МухӀаммад чӀвайдал, чӀегӀераб ракьалда мугь тӀирщиладай, гьитӀинал тӀалибаз дуниял тунилан. КӀиго-лъабго къоялъ сверунги ккун, тумак кьвагьизецин росулъ бихьинчи хутӀичӀеб гинчадерил руччаби ва гӀисинал лъимал Самурскияс ракӀарула БекьетӀеридаги Гинчадеридаги гьоркьоб бугеб гьоркьоб гӀурдада. Гьениб руччабазда гьоркьов ватарав 12 ва 14 сон барав вас гьез хечги къазабун чӀвала. Росулъа лъутун ун кквезе щваралги гьез, гулахъер хвезабичӀого букӀинилан абун, цӀолбокьа гъоркье рехула. Квачараб хасалил февраль моцӀалъ анкьидасан Нажмудин Самурскияс ихтияр кьола Гинчадере жидерго чӀварал-хварал гӀадамал рукъизе. Гьел киналго рукъун руго росулъ гъазизабазул хабзалалъ гӀаммаб хобги гьабун. Гьалеха гьаб захӀматаб соналъ нижер росулъе ккара шагьидлъаращина бихьиналги руччабазулги хабал руго, гьаб къед байбихьун, добе рагӀалде щвезегӀан дуасан тӀаде гьалаб маххул гьалаб заниги саб стойкалде рекъон бащадго, ретӀара ратӀлилъ, тӀокӀаб щибниги жоги тӀаги гьечӀон, гӀадада общий, гъулда, щиаб айлиялиха, гӀурус къайдалъ айзе гьилароха, гьанчи нилъерго хабалха, гьабгощина квачара заманги кӀудия баркала бугоан, гъоб ци бицунеха росаца, гьани хутӀар цӀикӀкӀар чагӀаца, гьани росулъ ругел чагӀи, щунха гъол рукъили гьаб сверухъ ругел росу, ЦӀада, гьехал Гъонохъа, гьединго гӀагарлъи, Хунзахъ, Гьитла, БакьайчӀи, гьел гущина сверухъ ругещина росаца. Цоцазда цуйзун регизавун. Унха, цоцазда цуйзеги гьавун, регизавунха бакӀалда, добе рагӀалде щвезегӀан, хал гьаб сверухъ ругещина росаца рачӀунуха гӀолохъай, цӀар-цӀарихъ чӀечӀониги, тем более, Гьитла вугониги, БакьайчӀи ва гӀагарлъи ругещина асан, гьедин цониги чи къватӀи течӀун, щваращина чи, шагьидлъаращина чи, гьалеха гьезул мунагьал чурун ратаги, гьезул хабал. Дир эбеллъул кӀуди эбел ГьатӀимут букӀун мун гъолда цӀарха, дир эбеллъго бицунаха, жадоцел гъо мехалъ гӀинтӀамуларонил гъолъухъел абунха. Гъолъ бицунах жодот кколанил гьалъ рицун гӀан танчал маргье рицун йигин гьайил абун, хаду гъой хун, хаду жалго кӀуди гӀур мехалъ, гъоб гӀакълу щвар мехалъ гуро жодот гъой жиндид гъо бичӀчӀичӀил абунха. Гьанчи гъолъ бицун йикӀан гъой дадабаха, кӀуди эбелъ бицун йикӀанила, жиндир ункъо сон букӀанил гъойхал. Жиги йикӀанил, гьитӀин жо яцги йикӀанил чанал моцӀал рара. Гъоб 21-гӀел соналъ, 1921-гӀел соналъул февралалъул ахиралда ккун гьечӀищха гъоб, энхал гъоб кьвагьи бахъарахъ къватӀи яхъаян жиндир эбелилан, къватӀи яхъар чӀужу гъол жоги речӀчӀун чӀванил гъойил абун. Гъолда хадув эменги къватӀи армехалъ гъос абун буго, ва бабайил росу тӀад кӀанцӀун вугил, кьвагьулев вугилан. Эмехацала гьанчи гъоб кьвагьиги кисан гъоб бахъун нилъед кинин долъал гъоб Кавказалъул рагъ лъугӀар мехалъ, гъоб хъаладухъ гӀарани, гъоб хъалаги бан, гъоба жаниб букӀанаха гӀурусазул гарнизон. Гъоб мехалъ гъоба жаниб букӀун буго 11-ил армиялъул ударная группа, Александр Тодоровский вукӀун вуго гъоба главный. А Самурский гъо вукӀун вуго главный комиссар, ну, асли комиссарха гъо Дагъистаналда рущин киналго партизаназул отрядалъул. Гьанчи гъоз буюрухъги кьун, гъо Александр Тодоровскис буюрухъги кьун, а гъоб лъугьа бахъин, гъоб кинабго гӀумрулда бахъиназе гъоб тӀадкъан букӀун буго гъо Самурскиясдаха, Самурский Эфендиев. Эмехацала гъодинан бахъун ани речӀчӀун, ани гъол гӀурусазул гъол солдаталги рачӀун, гъодинан биххизабун буго гъоб росуха. Гьанчи гъоб биххизеялъул гӀилла щиб букӀарилан гӀемер чияс гьикъул гъобха. Биххизеялъул гӀилла букӀун буго гьадинаб. Доба хӀуригат бахъун мехалъ букӀинчӀищ гъол хъахӀалги багӀаралги цоцал чӀван рагъ тӀад росун рагъил руг мехалъ, доба тӀанусухъун рачӀун вуго анлъу чи тӀурун гьаниха. Нижер гьанир росулъ алакъизе делъали укӀуматиларха дугъ щалилан гьобол нилъер ани кидо кӀуди чи вукӀунайищ Дагъистаналда, эл жанир риччану доздолха. Энха цо кьо заман аралъ нахъе гъобагъа гӀарани хъалалда гъва жани ахӀи бахъун буго гинчалила гъоб совет хӀукуматалда данде чӀун ругила, гъол хъахӀазул рахъалда рагъил ругила, эл гъоб гъозие гӀадлу-низам гьабизе, гъубасан гъоб буюрухъги кьун, гъоб кьван, гъоб росу биххизабизе байбихьун бугоха, алгъул хъахӀа цадахъ рагъил ругилги абун. Гьанже хвей дир эбеллъул кӀуди эбеллъ бицунев кӀаржо гъоб кьвай гӀанхъи бахъараб хвей жиндир эбел сразу чӀванила, 4 сон букӀаян жиндирил абунха. Эмехацала гъо инсуца гъой гъо бакӀалда хванил абун бицунев кӀанил абун бицанха эбелалъ, эмехацала гъос гъойги чуранил гъой гьитӀин яци кӀан гӀасив мекъа жо чанал моцӀар жо кӀан квешго мекъа лъимер рукӀанил гьагъаб. Гъой чӀвара эбелалда хахизаюнил хун йиги эбелалда хахизаюнил гъо инсуца гъойха. Гьанчи эмехацал гъодина гьабур мехалъ, гъоб лъимер танкан гӀодой буссанилан бицун анил жиндир гъой дадабацел абун бицун дир эбеллъ гъобха. Эмехацала гъой эбелги чуранила гъос. Киналго гъойги хӀадуранил, энхала жал ритӀанил жиги гъой эбел, жиги гъоб гьитӀин лъимерги гъос нуха регӀанил жодор кӀудий эменил ор кӀудий инсухъ, гъо кӀудий инсу цӀарги ХӀажив вукӀун муха, ну, Цидук ХӀаживил абулан гъуса гъо кверо кӀудий чи вукӀун гъоха, энха Цидук. Гъо рикӀкӀад вукӀинчӀил абун, ну, росулъ вукӀар чи гъосул гъой регӀанил жал. Энха жал уни мехалъ жи яни къотӀнос тӀаде доб нижер ани буху цо бищун къварилъ гьечӀо, цо кӀалтӀе машинги бачӀунар. Нух, къварид къватӀ нижер рукъ буги бакӀ будуб, дуба къотӀнос тӀад ини кӀанжи, добе тӀадил абун, бицунил гъолъил абунха, энхал жи гьадин нахъе хунсара цо кьвагьи бахъанун, жи нахъе хунсарах жиндид эменги вихьани тарун ворту ин, гьагъа бакӀалда жиндир эменги чӀванил абунха. Ну, гъвехал къварилъи рокъой бачӀун хъизан цони букӀунчӀухъ нужо добихьулечӀищ нижер аб гьитӀине росу вуго, гьитӀине росу букӀаниги кӀиго къолда жани ас лъугӀизун гъоз буюрухъалда рекъон лъугӀизавунуха. 40 хадув чи бищун гьитӀин лъимадул букӀун буго лъагӀелги бащдаги бищун кӀудий чиясул букӀун буго 56 сон. Гьанже киналго гъол гъуранилха гӀоди бахъинчӀ рукъ букӀинчӀила жал тӀуранил, доб мадугьалихъ буй нилъерго бакьайчӀ росу дой тӀуранил. Дой тӀурул мехалъги хадур рачӀун руччайги хутӀара гӀисина лъималги. Гьанчи цо лъимер, гьанчи гъос лъугӀизабун мух кинабго бихьинал, киналго бихьинал лъугӀизарун росулъ гъосха 12 сон баралтӀасаха. Гьаб 56 сон базе бищун кӀудий чи гьагъавги вукӀунха. Кинабго бихьинал лъугӀизарун руго гьаб кӀия къолъха. Гъол щийс лъугӀизаро, гъол данде рахъинчӀо руччаца, хера чагӀаца щих ани гьабиз букӀар. Эмехаца гьадинал жал доре тӀурул мехалъ жодо торкьо вукӀан эбелалъха жиндирго лъимер лъимацӀ хири жо щих букӀун эбел унсу, гъо бахчизабиз руччазул ретӀелги бачо, ретӀун вачӀин вукӀан цо 12 сомар цо вас вачун. Гъо ритлъиналсан лъамухъ гъол солдатада гъо. Энхала тӀаса, ну, халон гъо щуалиха, тӀас ретӀелги бахъун тӀасан ретӀар жо халон, энх ватар мехалъ гъо гьитӀин вас ватар гъо речӀчӀар жо гъоги чӀван гъо. Жал тӀурун доре бакьайчӀанила, анкьица росулъ къаз лъида никӀвечӀилан бицуни хъвар бакӀалда эдин буго, ани росулъ гъоб лъал чаца эдинун бицун дида рагӀар жоха. Эмехацал жал анкьис доба бакь ячӀ рукӀанил рахчунил абулего, энхала анкьисан гуро тӀаде рачӀине кӀвечӀила, хвара чагӀиги хасалу, це гӀазеги ралароан шокӀуди квачар хасилалги рукӀуна нилъе, гьал чӀвар чагӀи рокъо-рокъо гьадинун чӀван тун рукӀайил. Гьанчи гъол солдатал гъоба хъалал жан рукӀар гъол аниги рачӀун, ани тавушги биччан, ани бугищин жоги, буги жо букӀарлъу букӀар бикъу унги батун. Ох, бакъарсон, квачарсоноги рукӀуна гъол. Бакъарсаноги, гъо буги жо бикъун ун, гъо талавур гьунил ани, гъо мародёрствоял олаш нилъецан чхулда. Гъодин жоги гьун ани букӀарщин жо босу уматан. Энхал гъоб росулъ ккар къварилъиги рагӀун, гъол хьилтӀ росаги бекьечӀги рачӀанила жодой руччазе кумеказ гъол чӀвар чагӀи рукъизе. Гъол гьагъ гъоркь хабзалда гъазизазул хабалил ун гъуба рукъун руху гъол леб ункъолда. О, гӀамма хабалъ общая могила, гьанчи абул къоялъ, вот, братская могила гьабун, гӀамма хабалъ гъуба рукъун ругил абулха. Ну, гьанчи гъо гущинчи гъолъул гӀиллаги бицан нилъецаха, гъодине росайха, Самурскийс, Эфендиевс, су приказал рекъон гъол лъугӀизо росай Дагъистан гъодин гӀемер рукӀун вуха. Гъоб репрессият гъотлъи ккара, ну, гъосул жиндирго къисматги нилъер лъаларищха, 1937 соналъ гъосда судги гьабун, речӀчӀун жого, расстрелятги гьабун, гъо жугу чӀван, гъо жиндица гӀадамаз гьоржу, жиндиего гьабун буго, халкъалъул тушманил ун цӀарги объявить гьабун, лъазеги гьабун, судги гьабун, чӀван гъоги 1937 соналъ гъоги хвана, чӀванах нилъер. ГьитӀинаб росу букӀаниги гинчадрил бахӀарзаз кӀудияб кумек-вербакъи гьабуна Кавказалъул рагъда Дагъистаналъул ва чачаназул лъабабилев имам Шамилие ва гьесул наиб ХӀажимурадие. Бицен буго, гьеб гьитӀинаб росулъа 40 чодо рекӀарав вукӀанила Шамил имамасул рекӀаразул бода гъорлъилан абураб. Гьединго гьениса 200 ополченцаз гӀахьаллъи гьабун буго доб Кавказалъул рагъда. Росу гьитӀинаб букӀаниги, Гьиничукь росулъ рукӀун руго 20-ялдасаги цӀикӀкӀун гӀараб гӀелму лъалев гӀалимзаби: Инквачил Дибир, ХӀайдарбег, Гъазиев, ХӀажидада, МухӀаммад-ХӀажи ва гьел гурел цогидалги. КӀудияб ВатӀанияб рагъ байбихьараб бугги, Гьиничукь росулъ букӀун буго 60 хъизан. Гьеб 60 хъизаналдаса 61 бихьинчияс гӀахьаллъи гьабун буго Гитлерилаб фашизмалде данде гьабулеб рагъулъги. Гьеб рагъдаса тӀадруссун гьечӀо 29 росуцояв. Гьелъги бицунеб буго гинчал жидерго ватӀаналъеги гӀагараб росдаеги гӀумру кьезе хӀадурарал бахӀарзал рукӀин. Гьел Советаб хӀукуматалъеги Россиялъеги мутӀигӀлъуларел, цо-цояз абизе бокьухъе, хиянатчагӀи гурелъи. Жор гьани 1921 соналъ росдал жамагӀат гъуранаха гӀурус армиялъ. Гъуранаха. Гьагъаб кин гъурар гьагъаб? Гьагъалъул кинаб лъугьа-бахъин дуда лъалеб? Дида щибалъул бицен букӀун гӀадам, гьанир росдал жамагӀат. Гьалагъаб хабаб ккарачӀо, гьелеб гьагъал бандал рачӀунилан гьелъ ккун буго аб кинабниха, бандал тӀад рачӀун, гъоб анисан, ал гӀадамац чӀваралде ккун, ал гӀадамац чӀван рукӀунчӀо гъол, гъол цогиц батӀияс чагӀи рукӀуна гъол, ихулашха аниса лъутун дуехун ун гъол, дуаги гъодин ажал гьавун вуха. Гьанчи гъоб лезгиязул гъочи цӀар кӀочан тана гъосда, гъосие цо памятник гьадил рукӀинчӀищ, що гъосда. Гъочи вукӀун вуго революционер, кӀудияв хӀаким вукӀун вуха военный. Гъосулго вукӀун вуго гьаб указание гьадинан гьайзе. Гьанчи гӀагар нижер гьав повстанцалдар ГӀалибегил имгӀал МухӀаммад вуго, гъос Махачкалалда гъосие памятник базейилан цо бецен ваанха досиха, гъо чис, гьаб нижер росуги гьанив СагӀид гьаб щиб гьавар чи, гъо вукӀун вуго гъосул бетӀергьан. Гьанчи гъос хъван бачӀуназула чи БагӀарбарахъ газеталда, гьев чиясе памятник щиванил бали, гьев чиясдилин жодор росайги гъурарайла, росайги рухӀарайла, гьес балагь бачӀиневар чи вугил гьевилан гъос БагӀарбарахъал кӀудияс статья хъвана, бачӀана, гъойхал жиб тана гъоб. ГьачӀ гъосие гъоб жоха. Щи гьунгъул гӀадамал гъурара, кин гъол къватӀир рорчӀара, цинги дурго эбелалъ ицунев гьеб бицха. Щиван рорчӀил гъол къватӀир рахъиневан вугев гьала. КъватӀир рахъайилан гьалиб басан уйн улунха доехун, батӀлачӀехун. Цо часть итлъаяхун уйну ара. Гьанчи лъималги киналго рачун рокъо чи течӀогун. Эмен тӀаде рахъиги бан рокъо танила гъоб жойил анха эбелалъ. Гьанчи гъоб лъим къваригӀунев умухъ, лъетӀиги риччалев унечӀоха. Гур, эйелъул гъоха, дир энгурлъулха. Гьанчи гъоб хинкӀазул бухӀар жо кьолеб умуха, гъоси гьекъезха лъехъадин гӀащал цӀакамаг умуха. Гъо гьанчи гъосул эйелъ умуха, азул эйелъ умуха, гьанчи жал ин ругилха, росулъ кинал къватӀир рахъинан ругила, росу хъапсал гӀараз базе ругил анила. Гьанчи жалила жир ячӀинила цо лъабго къо, цон къо сан ячӀинила рокъое щведил аму гъос гъустаха. Гъос ана гӀола лъабго ункъо къое щин али лъабго моцӀисанг рачӀунел аму гъос. Лъабго моцӀисанг рачӀунел уже къойл аму гъос. Эбелалъул исуца. О, гьанчи гъос ай униго, цо анкьбарахъал яккиз униго хун ватуного. Хун ватуногол-чи. Вех, руччай рорчӀизе толукӀуну бихьинал. О, бихьинал толукӀунчӀха. Гьанчи гъол чаца азул гьихъичул ягъадин жол рукӀну, хъалги бахъун. ГӀечги атумугол час целъун, лъинги атумугол са целъун, гъозе гӀуруса цай шваб гьаврищица лъаларха. Гьанчи гъо вукъизе гьагъа буда гъол рокъдал гьечӀищ, гьагъа хъахӀ рокъдал иш. Гьагъали гьагъа алдир букӀунугодула чи элъ ала, цӀорон, чӀварищин чагӀиха цӀорон, тӀилгӀан, тӀаса ретӀел ахъин бажачӀила, гъодингу рукъа ругил гъоял авал, гъол, гьал гъазизазул ГӀабдуллайил авал, нижер цо халдал, гъварукъун гъол. Гьанчи чанчи гъов чӀвара? ГӀемер чагӀи рухала, дуд гъоб хъварал лихьищха, чӀвануйщинчи лъимералниги, руччайниги, руччайги чӀвануйлъулха, кӀудий чагӀиги чӀвануго. Гьанчи гъо, ХъутӀасул хӀанд алан ГӀалибулдил эмен, беццо чи ван гъо. Берал гьал рекӀаруан гъосул кирдаго, гьан рагьар берихьуларун, рекӀар тӀадрахъелъ жоро уну. Гьанчи гьал, жал гьадинал рачӀин рукӀанила, батӀлачӀихун васан риччал рачӀин рукӀанила. Гьанчи гъосул дила гъоб, гъол гӀурусул гъо чис дила, гьасул гьадинаб берда гъоб жо гьанилха, гъо бачӀванчӀо, гъосул рихьванчӀо. Гьанчи ас гъо гӀурусас бади тумухасде. Гьав ХъутӀасул хӀанд авлчисха, ХъутӀасул хӀандил алан уста. Гьанчи жинца анила, гьесда канлъи хьуларилан, жинда хӀурмат цӀалкьаб мачӀанила гъос, гъодин анилан. Ну, бачанил жо цоги цадахъ, бачанил харилъанил, эхал батӀлачӀ ирлъанил авун гъос, гьанчи дуа рукӀунухъал, цо определённый заманалъ, гьанир росулъ инчӀун гъоб лъугӀарах эхала рачӀун вахъ нахъруссун, росулъе, жодор-жодор бакӀ жо гьеларищха, риххизе ракӀалги рукӀунаго, гьадасан баланиланха гӀарада. Доб зана, дун итӀин заналъ, гъол, гьадин гургини жал ратуланха, гьанир къватӀахъ шигьуду гьанир ратулан, гъол уну гӀарадалъ гулли. Бакьулъ каратӀги жал уана гъол, гъол кьвагьил уначин, кьвагьи, картӀал рагьар ратуланха гӀемерисел, гьанчи ратичӀо гъол, дуехал цецӀа гӀемер ратулан гьанир гъол. Гъол гинчалща гъол чӀвара, бекьечӀ гури, тӀамус гури, цӀигьул гури, гӀаранисел гури, нуж щайдай чӀвай? Гьалагъал чагӀаца гьавриялъе гӀоло чӀван вучӀоха. Короче, нужеца чӀван вуго хъачагъал, гьанир росулъа хъачагъал. Уха. Гъол чӀванечӀо, батӀи чагӀаца чӀван вуго гъол. Гъол анис чагӀаца чӀварале ккун чӀван, гьамун нижедухъ дегъубала. Гъол чагӀи. ГӀурусазул чанчидай гъвачӀван вугар? Ну, рукӀуночӀо, лъабго ункъчи ишили рукӀуночӀо, гӀемер рукӀунечӀоха. Эх, аниса чагӀаца чӀвани? Аниса, ани ккараб жоялъул хакъаб, ал гьанисахун рачӀунал гъол, щалукӀаралде, лъалечӀоха, къасаде лъачӀин-рачӀун, чӀван гъолгун уну гъол лъутун унуго тӀанусехун ралагьун. ТӀанусеги дама къагъал-магъир гьанил гъозил ала, хадус щивхъеги ун, дов нилъерго ПатахӀу Къурбан ГӀали иш, гъос ана гьаб нужер гьаниб лъугьараб жо диле, жодор дугӀаги гьавнил гьабго жо. Жодор дил гъол гӀемерисел чагӀи рохьояр тӀурун ун гӀолохъа рахчун гъодин гӀемер чи гъов жо гьечӀила. МагӀарул халкъалъул бечедаб тарихалъул таманал тӀанчал ратила жегиги нилъеда рагӀичӀел, лъаларел ва цӀаличӀел. Гьединлъидал нилъее хӀажат буго нилъер халкъалда бихьараб гӀакъуба-къварилъи, гьеб зулму тӀаса босизе гӀоло къеркьарал нилъер халкъиял бахӀарзал ракӀалде щвезаризе. Хадусеб гӀелалда жидерго росдалги, Дагъистаналъулги, улкаялъулги тарих лъазабизе. Нилъер бахӀарзазул гьунаразулги бахӀарчилъиялъулги бицунел мемориалиял комплексал, паркал разе. ЛъикӀаб букӀинаан Чадрица расги гӀайиб гьечӀого гӀумруялъа ратӀалъарал мунагьал чураял росуцоязе хадусеб гӀелалдаги лъазелъун, гъазизабазул хабзалалъ рукъарал бакӀ лъазелъун цо мемориалияб хъарщи, ай игӀлан чӀванани. Аллагьас хваразул рухӀал иманалда рахъун ратаги, нахъе ругездаги гьединал балагьал рихьугеги. Амин.